қонақтардың құрметіне енді Нұржанның орындауында Жаңабай Өтегеновтің репертуарынан бір әнді орындасам деп отыр. Жаңабай, бауырың ренжімес, е? Ренжімес. Ренжімес деп ойлаймыз. Аяғы ақсақ болса да, ақылы артық болсын дейді қазақ. Өнерден кенде емес Нұржан Өркешбаевты болашақта ән әлемінен көреміз деп сенеміз. Ал осыған дейін бәлкім білікті ғалымдар ерте қартаюдың емін табар мүмкін. Бәрімізде әдемі қартаю берсін. Ал Нұржан, ортаға шыға ғой, сахна сенікі. Бір әдемі әнді Нұржанның орындауында тамашалайық. Шапалақ, шапалақ, қошемет. Аспанда жүрегім мысырласқан, құпиясын сыр сандығын кімге ашқан? Арманына жете алмаған көңілім, сен ойлау мен басқа сауық еш құрмастан. Арманына жете алмаған көңілім, сен ойлау мен басқа сауық еш құрмастан. Бір сәт кезілім, сағынғаным сезілім, әуеніңе салшы қалқам кедейінші әй езілім. Қалшы бір сәт кезілім, сағынғаным сезілім, әуеніңе салшы қалқам кедейінші әй езілім. Біз қыдырған анау қырат, анау бар, айтып мойнын бұрмас манауран. Мен ауылдан кедем деген кезімде жанарында қалды бір мың ол алаулар. Мен ауылдан кедем деген кезімде жанарында қалды бір мың ол алаулар.